komanso kumene mukutimvera monga mmene mwamvera kuti ifeyo amene tili pano ife ma shadow councillors komanso ma shadow MPs aoja zake alibe mulandu. So kuna tisanayambe tina chiliyonse na ipende mmodzi wa ife kuti atipemphere. Great Jehovah, tukulemekeza Ramadhani because ili mwatibwereza malo wano tikuvuma chifukwa tuli mwatipatsanso sekati chance yokhala mu mzimu wa Yehova. Tukupemphera chifukwa cha dziko la Malawi, tukupemphera chifukwa cha mkumano umene tili nawo malo wano. Tikufuna mukhale kupali yathu china chilichonse chimene tichite malo wano mu dzina la Yesu. Amen. Ife daima mauma anzatu ena onse amene akuyimira ngati makhansa komanso ma MP sizikadatheka kuti tonse tikhale kutsogolo kuno, koma tatenga ma representatives from Northern Region, Southern Region, Eastern Region and Central Region. Choyambirira ifeyo tafuna kuti tifotokozere mtundu wa Malawi kuti chachisadzaye kuti njovu ichoke nyanga ndi chake. Takhala tikuona kapena tikumva kuchokera kwa Vice President ya dziko lino Dr. Michael Usi akuzungulira dziko lonse lino la Malawi kumafotokozera kuti iwowo is the right candidate out of all candidate amene alipo. Ife ngati candidate awo zakhala zikutiwawa mu mtima akamayankhula choncho chifukwa chonena kuti iwowo ngati president wa chipani akulephera kusamala chipani chawo cha zake alibe mulandu. Amalawi mwakhala mukumva kuti akhala kunena kuti chipani cha zake alibe mulandu chilibe National Executive Committee, zimene zikuonesa kuti a president yathu kukhanya constitution kwa iwowo si vuto, kotero kuti ngakhale akuyendesa chipani koma chilibe constitution chifukwa chipani any political party imene which is registered ndi kwa registrar general, it is supposed to follow constitution of the party. So ngati akunena kuti amayendesa chipani iwowo kaya ndi anthu awiri ena onse apansi, ndiye kuti chipani icho chilibe constitution, ndiye kuti ma decisions onse amene amapanga ndi osavomerezeka. Chifukwa chake amati akadzuka lero aganiza kuti ndipanga ichi ayayi ineyo panopa ndikukhala limodzi ndi achakwera tsiku lina ayayi ndikatenga mapepala ndi mapandekha ayayi tsiku lina anyoza uyu ayipita apa, chifukwa chonena kuti alibe National Executive Committee imene akhoza mapanga nayo ma decisions. Therefore, ife ngati anthu amene tikupita ku makhanso ena ku parliament amene tikapanga malamulo a dziko lino, taona kuti siyoyenera kuti tizikhala pano ndi kumayikira kumbuyo zinthu zimene tikuona kuti zikuphwanyika. Monga enu ake akhala akunena kuti sitimatsuka ndiwo titaphika, timatsuka ndiwo tisadaphike. Ndiye tikunena kuti kodi a president, a vice president a dziko lino Dr. Michael Usi ngati akuphwanya constitution ya chipani akakwanisa kuyendesa constitution ya dziko? Definitely the answer is no. So inuyo Amalawi mukuyenera kuti mudziwe chimenechi kuti kodi a president akakwanisa kuyendesa dziko ndi mene akuchitira kuti chipani sakuchisamala, sakusakaso constitution, akuyendesa chinthu chawokha zimene ngati dziko takhati kudandaula kuti tisamakhale ndi zipani za nyumba, kuti munthu akanguyambisa chipani ndi kuti akhale munthu wake yemweyo, a director yemweyo, director of women yemweyo, director of youth yemweyo, president yemweyo. Ayi,
chipani china chilichonse chimayenera kupita ku convention ndi kukasankha maudindo ngakhale atakhala interim amene akhoza kumagwira ntchito kuyambira kumwamba kupita pansi. So ifeyo takhumudwa kwambiri kuona kuti a president akupezeka sizona kuti manifesto palibe, angopita akuti akung'alula, koma ifeyo ngati ma shadow councillors and MPs we don't have a manifesto kuti kodi ifeyo chimene chikhoza kutiyenereza kuti tikhoza kumapita ku ground ndikumakafotokozera anthu ndi chani. Iwo onso eni wake akapita akupezeka kuti sakupita direct kufotokozera amalawi zenizeni. Mwina pongofuna kudziwitsana amalawi timafuna tidziwe kunena kuti ma shadow MPs amene tili nawo Malawi muno mwina mutha kudziwa kuti ndi 20 ma MPs amene alipo ndi 20. Ndiye timafuna kuti pa ma MP 20 kuti tidziwe amalawi kuti ku Blantyre kuli MP mmodzi, ku Chikwawa kuli MP mmodzi, ku Mangochi kuli MP mmodzi, ku Machinga kuli ma MP 4, ku Zomba kuli MP mmodzi, ku Kasungu kuli MP mmodzi, ku Lilongwe kuli ma MP 6, ku Rumpi kuli MP mmodzi, ku Nzimba kuli MP mmodzi, ku Nkatabe kuli MP mmodzi, ku Nzuzu kuli MP mmodzi, ngati ma MP 20. Ndiye ngati a president sakukwanisa ngakhale kukumana ndi anthu amene mwina munamvapo posachipesapa pamene timadandaula kuti tinapanga njira yolongosoka yonena kuti tipite tikakumane nawo a president ku nyumba pawo, koma adatikana. Tinabwerera pa gate kutisunga 4 hours tili padzuwa, posatinso kungotilowesa kumpanda kuti khalani apa mudikirire, koma kutisiya padzuwa panja penipeni nyumba ya MG2 kutisiya panja osatilandira. That person angakhale zoona kuti akhoza kumapita ndi kumakayankhula kuti he can campaign the whole country and convince people kuti atha kuwasamala pamene akulephera kusamala ma MP 20. Ifeyo tadandaula kwambiri kotero kuti makhansala alipo 77, ku Southern Region alipo 28, ku Eastern Region alipo 16, ku Central Region alipo 10, ku Northern Region alipo 23. Mukathe kuona kuti nambala iyi ndi yaying'ono kwambiri, nambala imene sizingateke kuti munthu amene ali state vice president akhoza kukhala kuti osasamala kapena osafuna kuti akumane nawo anthu awa ndi kuti apite nawo ku ground anthu awa akapangire kampeni akapeze mavoti amene akuafuna. Ifeyo tili odandaula kwambiri chifukwa cha ntchito zawo zimene akupanga. Takhala okhuzidwa kuti a president nkhani imene akunena za corruption. Ndiye ICBO anena kuti bwerani mutiuze within 24 hours kuti timve tiagwire anthu amene akupanga corruption. Koma akapezeka kuti a president akapita ku court ndikukateka stay order kunena kuti ayi zimenezo zilime, zimene zikuonesa kuti he is not serious in fighting corruption. Ndiye ife tikunena kuti ngati munthu amene amayenera kuti akukamba kwambiri nkhani za corruption akungopanga zimenezi pongofuna kuti iyeyo mwina akopeza mavoti, koma osati kuti mumtima mwake ali ndi lingaliro lofuna kuthana ndi corruption. Komanso tikamakhala ku dziko kuno tikamafuna ku president tisamangochita focus nkhani yokhuzana ndi corruption only, because governance is not just about corruption. Corruption ikuyenera kuti iyambiridwe ku grassroots kwenikweni, kumene machalichi kumipingo kwina kulikonse mafumu akuyenera ndithu akudziwa nkhani ya corruption. Ndiye panafunika paja ponena kuti anthu akamakhala asamangonamizidwa ndi anthu amene akufuna mpando. Ifeyo mmene timayimira mpando wa kukhansala ndi ma MP, ene MP amene mungamufunse akuwuzani kuti a president ndi a secretary general adatiuza kunena kuti
akhala akugwira ntchito ndi MCP, akhala akugwira ntchito ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndipo zikuoneka kuti lero zinthu zasintha chifukwa chona kuti sadawatenge kukhala running mate, akhala iwo akwiyo. Ifeyo tilipo khumudwa kuti kwiyo umene uku wapezeka ngati kuti iwo akuvekaso mwa ana awofe pamene sadatuze china chilichonse kuti kodi iwo migwirizano yawo inali bwanji. Komanso Amalawi mukudziwa inu mose mmene ayendera a president ndi MCP akhala chete mose mmene kudazachitika imfa ya Dr. Saulos Chilima, akhala chete sana yankhule china chilichonse. Ndife ndikunena kuti zimene akunena lerozi ndi mkwiyo wongofuna kuti iwowo azingokhala mwina mtsogoleri ndi iwowo, kuti sangathe kupezeka ndi dongosolo lofuna kuti mwina azikhala limodzi ndi anthu ena kapena athe kupambata wokhala upresident kuperekedwenso kwa anthu ena. Ife tikuona kuti ngati a president athu a Dr. Michael Ussi akupitirizabe kugwiritsa ntchito zida za boma ndekuti ali ndi mulandu ndi Amalawi. Ife tikukhulupirira kuti ngati akonzeka kufuna kuti aime ngati president wa dziko, anafunika kuti somano asiye kugwiritsa ntchito magalimoto amene ali aboma ndi kumagwiritsa ntchito a private. Ifenso amene tili makhasa awo komanso ma MPs anayenera kuti atichite empower kuti tithe kupita ku ground ndi kukathandizana nawo campaign. Koma ngati akungoyenda okha kumayenda ngati makolo a Yesu oyenda ulendo wautali atasiya mwana wawo Yesu mbuyo, tikunena kuti ndekuti is lacking leadership. Ifeyo tuganiza kuti president yathu anafunika kuti aonese kuti iwowo sali wokhumudwa chifukwa chisanatengedwe running mate. Ifeyo tikuona kuti a Dr. Michael Ussi adanena kunena kuti apita akapanga gwirizano ndi chipani china, adachulapo ndikapanga gwirizano ndi chipani china chachikulu Malawi muno, koma sitinamve malizasi amene ayendera kumeneko. Ifeyo tikuona kuti iwo aja akuyenda okha andi palibe amene akuachita support. Chifukwa chani ndikunena kuti palibe amene akuachita support? Ifeyo taonapo kuti is coming from Mulanje, where anthu amphamvu alipandale ngati Dr. Brown Mpinganjira kumene amachokera, Dr. George Chaponda ndi kumene amachokera, Dr. Patricia Kaliati ndi kumene amachokera, Dr. Nankuma ndi kumene amachokera. Koma sitidaone anthu amenewa akuachita support. Ndi chifukwa chani? Tikuona kuti zimene akuyankhula Dr. Michael Ussi ndi zakwiyo zokufuna kuti koma iwowo ndi amene amayenera kuti akhale pa vice president. So ife tikunena kuti iwowo akuyenera kuti abwere auze mtundu wa Malawi kuti kodi chifukwa chani angoyenda okha, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi ma MP awo, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi makhansala awo, kusonyeza kunena kuti anthu alibe nawo chidwi. Ife tikudandaula kwambiri chifukwa chonena kuti a Dr. Michael Ussi adalephera kuyendesa chipani cha UTM, adalephera kuyendesa chipani cha UTM mpaka kumabwera ndikunena kuti sangapereke 20 million kupita ku convention. Zimene tinaona kuti ali ndi weakness imene idalephera kuyendesa chipani cha UTM. So mmene amayambisa chipani chawo cha zake, ife timaona ngati kuti akhala munthu mmodzi wamphamvu amene akoza kutsutsa chipani. Chifukwa taonapo ife kuti mdziko muno kunayambisidwa chipani ndi vice president in the name of Dr. Joyce Banda, adayambisa chipani cha People's Party PP, chidakhazikika mpaka pano chilipo chili ndi ma structures. Mdziko muno mudakhazikitsidwa chipani cha Dr. Saulos Chilima chimene chilipo mpaka pano, chimene iwowo
malemu atamwalira adalephera kuchigwira ndi kuchipitiriza, ndipo kudabwera Dr. Raiso Kabambe amene akuchigwira. Tili ndi ma MP ndi makhansala dziko lonse la Malawi. Iwo aja ngati vice president abwera ndi kuyambisa chipani chawo cha zake ali within the government ya Malawi Congress Party MCP, koma akulephera kuti chipani chija chichite penetrate, chikhale pena paliponse, chikhale ni ma MP ooneka bwino. Mungathe kuona ino imene tikuonekera ife akuno. Can you imagine kuti tikakhale ma candidate a president, state president amene akupita ndi kumakayankhula kuti akufuna kukoza zinthu, ndipo akulephera kuchita manage anthu 97, makhansala 77, ma MP 20. So ifeyo pa zonsezi poona ndi chikhalidwe cha Dr. Michael Ussi ndi zonse zimene apanga, ife ndikuona kuti Amalawi sakuyenera kuwakhulupiriranso Dr. Michael Ussi. Ngakhale ifenso tataya chikhulupiriro ndi Dr. Michael Ussi, kotero kuti tapanga chiganizo chathu chimene tidachipanga titakhala ndi kukambirana kwa nthawi yayitali ndi makhansala tonse kuchokera kumwera, kumulanje, kuchikwawa, monga mmene ndakuwuzirani kuti kumwera kokha kuli ma MP awiri okha, the rest ndi makhansalas. Western region kuli ma MP ndi 6, koma makhansala ndi ochuluka 23. Uzuzu kuli ma MP 4, koma makhansala ndi 24. Pamene pa Central region pano ma MP ndi 7, makhansala 10. Ndiye titayitanizana tonse tapanga chiganizo chonena kuti tisachiteso sapoti Dr. Michael Ussi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera ndi engineer Vitumbiko Mumba ngati the right fair imene tikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Ndipo kulikonse kumene ifeyo tizipita ndikumapanga kampeni yathu, tizikachitira kampeni Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa tikuona kuti akadakhala kuti zimene akupanga Dr. Michael Ussi kuti anali ngati kuti iwo ali pa president ndipo akupanga ndi munthu wina, ine ndikukhulupirira kuti mwina akanakhala alanda kati security, akanakhala alanda zinthu zoyenera. Koma munthu uyuyu Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu amene safuna zolimbana ndi anthu zake, akuyang'ana za chitukuko cha dziko lino ndi kupitiriza kupanga za chitukuko osayang'ana mbuyo. Inu mwaonapo kuti pamene apezeka kuti UTM atukanizana ndi ATPP, nthawi yomweyo Dr. Professor Arthur Peter Mutharika adayankha kusonkhano kutandira waopseza a UTM. Ndikukhulupirira kuti akadakhala ena ngati Dr. Lazarus Chakwera akadakhala kuyankha zonse zimene akunena Dr. Michael Ussi. Koma chifukwa cha mtima uwu kongofuna kupanga zitukuko za dziko lino, ife tapanga chiganizo chimenechi after kutonse tagwirizana kuti tikuchita endorse Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kuti zitukuko zimene akupanga ifenso tipita nazo zitukuko zimenezi kumakuka kumene tikuchokera kuti anthu adziwe za chitukuko chimenechi. Koma sitikuchita kunena kuti ifeyo sitikupita ukayimira, tikukayimirabe kumadera kwathuko, ndipo we are so clear, ndipo tikawina sitikukaluzanso yayi, tukawina chifukwa ife sitikufuna za madrama, sitikukhulupirira kuti mulanje inangozaza ndi anthu amadrama. Ayi, ife tikukhulupirira kuti mulanje kunaita kuti kutukukenso pano president wa serious, koma taona kuti zimenezi ndi za madrama zokhazokha. Choncho mtima wochepa otere ineyo ndiyimire pamenepo. Chinthu ichi chisayinidwa ndi ma MP4 ochokera ma representatives ochokera ma region monse, komanso makhansala ochokera kuma wodi onse amene ali ama region amene asayinira chinthu chimenechi. Siko kwambiri ndiperekeponso mpata kwa anzanga ngati ali ndi zonjezera kuti awonjezere. Tathokoza Mkhani kubwera kunopo. There are two critical issues here. Zimene anzanga wa azipanga kubaruka. Mwina mngatuzira tulankhani ngati munamvawo kuti mwina mrango kuchira dzina. Ine ndi Elias Mandela.
kuchokera kumwera ku Eastern. Mwina nikafukusira kwa nkhani ngati munamvapo kwina pali kuti audio zake ali manifesto. Inomanika ndi lamulo la loyendesera ndale muziko kuno Political Parties Act limasindikiza kuti chipani china chilichonse chenera kukhani manifesto. Manifesto ali ngati maso mphenya kapena kuti vision kapena kuti zimene chipani icho chizachite chikazalwa ngoma. Komano so far ine pano ngati mmodzi wa anayopisa ngati pano wa MP wa audio zake sinamvepo ndipo sindikuziwa. Now this is very very important kuti tiziwe. Now ngati pano patasali masiku 8 sabata imodzi ndisiwe mmodzi tikuzwa mpaka pano kuti tisaziwaki nanga mali wakamata kuvuta audio zake azita kuvuta chani. Another also critical issue yona kuti ma monitors almost chipande china chilichonse including my parents aina kukhani ma monitors amene azayang'anire chisankho madalina kuchokera right from study center to DC komanso kuma constituency komanso ma polling centers. Kumano ifeo audio zake we are supposed to have trained our monitors by now. Mono panopasi na upande train. Siwezi ona kuti sisi kuzoa chini jose upande kwa nguru. Siwezi ona kuti we are most likely to have problems in paying them. Ndipo sisi kuzoa kuti zali diagrama kalima paka sifani zinazo yet we a party. Now being a party is doubtful kuti body for example safari pia and war. For na kuti so far communication from above kuchipande cha audio zake through a president Dachpani sisi kuzoa chini jose. Takade kufusa zikamora na through a secretary general kumazione kuti zimeze kuchitika mbazi ndi madrama cha bisa serious yani. Ndimo wamene wa think a mass consent manifestos tikuziwa tibe mpaka pano mwaso monita zote za wali kwa pasa drama si usiwa. Most likely mamonta za UT audio zake ngati azakhale mamontas ndekuti wekase azakhala at their own risk famune chipani chiza kwanza kwa pesa so far we don't know anything about what happened there so kapiti toka sana. Okay. Ine zina langa ndi Innocent Chimwemwe Malera kuchokera ku Nairobi. Ine ndine mmodzi wa makandidates amene ndayimira nawo ngati kasa. Kudera kwathu ndidakhala pansi kuti nanenso ndiyimire nawo ngati kasa kudera kwathu. Ndapeza kuti ndidakafika ku ofisi ndalandiridwa ndipo ndinawuza zolinga zanga kuti kuna ndiyimire anandilandira mwachimwemwe. Komano kundilandira ndi kumeneko kunapeza kuti china chilichonse manuchipepa tinapereka. Komano kumbali ngati ya materials ngati ma-t-shirt salu kwathu palibe china chilichonse chimene chikubwera. Choncho chomukwiritsa kuti kodi nanga munthu ungadziwike bwanji kuti uli mchipani pakuti makangana amene amadziwitsa kuti iweyo uli mchipani ichi ndipo anthu akwena akupanga sapoti pamene walandira zinthu zimene zonse kuwagayira anthu awo. Choncho ine anthuko kuli mavuto akulu amene tapeza ndipo ndimakhulupirira kuti kubwera kumene tinabwera ku nyumba kwa vice president tatulira nkhawa zathu. Koma sanatilandire pachimenecho ife tinachiona kuti tili ngati ana amasiye amene makolo tilibe. Ndiye tikunena pano kuti tikuyenera tilandiridwe kwa munthu ena aliyense amene angatipange sapoti. Ticholinga chone kuti tithe kuyendetsa dzikoli ife dakali ana achinyamata othamanga amene tingathamange pa ground. Ndichoncho ndima amenewo ndimeka ipo. Ine ndimonika chananga shamukasa. Chonda ndaulitsa kwambiri mchone kuti ineyo ngati kudera watu ndinamba kalekale kwaidanitsa koma zifungwe zimene timankhiza zole kuti ulibe mukaseti chinthu chimene chili chodandaulitsa kwambiri ndio madabwa zoti mkaseti mulibemo nangano maloko achipanje akasaidira katinani omwe zili zodandaulitsa. Munthu umadziwika pamene akuluakulu akuchipani abwera kudera anu ndi pamene chipani chimakhala ndi mphamvu.
mapeto ake malocation kwathu muli kunyozeka kumati izipani zamazerazera zimene zozo ndechimakhala chinthu chokhumudwitsa pamene weyo uli serious pa chinthuyo ndezimakhala zinthu zomvetsa chisoni. Ifeyo suti tili pa propaganda iyayi koma nkhani tikudandaula kuti mtundu wa Malawi udziwe zone kuti munthu pamene wachiyamba chinthu amayenekera zone kuti akhale serious ndezikuoneka zone kuti sali serious akanangonena mwina kuti sindikuthandizani zimene timafuna ife ndi zinthu zochepa kukambirana munthu ndi bambo ako nkhani imakhala bwinobwino koma panopa tikabwera panopa chifukwa chodandaula ndi zimene watitani atipanga akanakhala zone kuti anatigwira bwinobwino ndife anthu ochepa akanatha kutithandiza koma zinalephereka chifukwa chone kuti sanafune kukumana nafe atana atopa ndecho timadziwa ine Wandale sakona Wandale satopa Wandale amapanga chilichonse pa nthawi imene anthu amudani amufikira zikomo Wandale. Kasala ndafuna neso njambo zabantu bathu mayibonsi sinaka bambako muntu mata kwachu yatsina ndibusi ifeyo ngachibulira kwathu kusowa materials let's talk about my t-shirt zitenje muntu kuti udziwike kuti ubindira chipani umayendeka ukhalima materials koma ifeyo kuti tifikiribe zinthu zimenezi zikutivuta chakuno maife toka kumaisetsa mwina kuthamanga ndikupeza materials koma beti mafunika ati kale ndi support yoti support abambo athu koma zikuoneka kuti iwo zimene zozo mtima mwawo ndi kwa akukamba khanya katangana boma ife pamene timapanga kuti timakhala ndiwo timembekeza kuti ayi ngati bambo athu akasakawo ndi feti bimodzi kuti tiye dadalali dachapeza komano ndi zimene zikuchitikazi akumanena kuti ayi ngoma muri katangale chakuna kana kati katangale alimo iwo usakuna kuti ukanika stable udasabiro kuti akafurukuza chikatangala kwenda manje pamene bomo nafeso pamwe pasajani pamwe patsa maganizo tikuona kuti ku chipani kwathu zinthu sisi kuenda mu tinaona kuti ya ife tikanajana ulendo ulipo ife kuti tipamwe kandani taona kuti ya ife kumatia tilondole pamwe watu achabwira ndaba watu amono azokulipo amanganya akazakozeka amadokta maiko kusaka zakozeka asatiriza Inezana ni Alex Panda mwengesho mzuri yake. Ni mafuso awili. Loya mwenye yake ni sana fuso mfusela. Chibani chimene mabwera kuzaroba cha bonyeza kali mwana. Munani ndicho ko ndigabena chibi chofuna kuchitukula. Aliyense amene angaone mwina maklipi amene ena tosefe pano timapanga kapena misonkhano imene timapanga ikusonyezeratu kuti tinali ndi chibi chofuna kuwathandizira ndipo takhati kumawadandaulira kwambiri atsogoleri athu ofuna kuti chipanicho chikhale cholimba kotero kuti talephera chifukwa tagwiritsa ntchito njira zina zilizonse kuti atimve kuti ifenso tifuna kugwira ntchito background so kunena zakuti machikonda ife timachikonda ndipo tikuchikondabe tifanso kufika papano kumaitanizana ndikumakumana kunali kuja kunena kuti tiunikirane zinthu zokati mwenemwene koma posasankha kuti tikumane nawo taona kuti mkazi ukamamenya ali mnyumba akakutulukira nyumba muja kupita panja amakakuza muda kwa mwana amakakuza mwana uyo woyamba yosi wako wachiwiri yosi wako bambo wake alipo chifukwa chonena kuti wasankha kuti akayapire kunja mene ndanenera kuti president athu ndi secretary general awo ndipo sotinene pano kuti secretary general ndiwo sankha mtundu kuteko anzathu ambiri aku northern region akuthandizidwa akupasidwa zinthu koma wa central region ndiwo kumwera palibe amene akuthandizidwa iwo akungosankha ku northern region kumapasa kunkhatabe koma yeti kuli ma MP4 local central region ili ndi ma MP 6 ma MP 7 including running mate ali pa central region pano koma a secretary general sachita invest kwambiri pa central region pano koma kumpoto kumene akangoyankha tuwa mbwenu basi amene akupasa 8 million 10 million pila mukapangire campaign pamene wa central region kupita pa nyumba pawo kukadandaula akuti musalowe kumeneko simunasate protocol
zinthu zowawa kwambiri. So ifeyo poyamba tidakonda chipani kuti kukakhale tikulira pano tikulira chifukwa chonena kuti tidachikonda chipanicho and tinali ndi hope, koma pano pati kunena kuti ndio nimefanya ndidziwe kuti kodi mulipo angati chifukwa kuti mulipo 79 nonse amene mukuyima ndiye inuyo amene mwagalukira ndangati ndipo mukati mwapanga endorse President Lazarus Chakwera wa MCP mukhala mukuvula makaka onya zaka ime mlandu ndikuyamba kuvala makaka a MCP kupita chitsogolo sosolanga mina chimene bene ladi muna musana yake Sina anga ni Anthony Manda from Council of Religion. Mwina malata anthu akudziwani ndi mbiri yochokera ku Malawi Municipality. Wena pano kumanena kuti mwina akutumani ndi kuloseri mwatsogola kuloseri mukalukire akutumani kamba zimene Dr. Mayo Usa akulankhula zokhala zodzudzula boma zokhatsula boma ena akuti akutumani kunjapo. Funso lina mwina makeke kumapeto ndonena kuti zatero mtsopano mwatuluka kumadera kumene mukupita konse kuli aphungu komanso makansala achipani cha Malawi Municipality zizikadali. Nanga ndi wachipaso msungu freelance journalist. Nimefuna ndikumva kwa moyo mimi mkuimira ukasa chipani cha hoja zaka nyingi kuti how difficult is it for you banga campaign ya mimi mkuimira hiyo tikatendera ndi ma allegations amene president han but guess not unsubstantiated because it's not yet substantiated yokuzana ndi corruption na photo kusakonso kuti akangona rambo mlimite ndi anthu akaona president anakupanga ma allegations ngati awawa kuti muna akukana kupita ku anti-corruption bureau kukapereka maumboni ngati amene mukapita background anthu akuti chani za campaign akutenga serious kapena nanso akutenga ngati mpanga za drama ngati president yake mtu ameangalia kusanana akutumani sitikuoneka utumika ife bani ineyo palibe amene angatuse clip yonena kuti navala ku t-shirt ya MCP nobody koma ndikaima pa chiungamo I stand for the truth nde ena ukakhala kuti ngati telekezo ti Chakwera wachita bwino wapanga nsewu kuchokera pa Crossroads kupita ku 20 kupita ku Kanengo you say kuti Chakwera apanga nsewu akuti wakukoma kodi sewu palibe sewu ulipo koma ife twanena kuti a president Dr. Lazarus Chakwera apanga izi amakutenga kukakusiya ku MCP nde izozo ayi tizisiye chifukwa aliyense amazidziwa yekha mu mtima kuti ife ndi tinasankha kupanga za hoja zake alibe mlandu mabwera sanima oti kugalukira ife sitidagalukire koma ndikunena zoona chifukwa kuchipaniko kulibe kumayendesedwe abwino achipani ngakhale enu akewo a president yo akunena kuti aliko okha alibe so wina aliyense pakatipa ndesa kusata constitution ife tilibe so kuti tikoza kupita ndikukada ndaula kapena wochita nisa ndikukhala nafe pansi ndepalemo zogalukira munganena kuti kodi nanga ukongo kuli ma MP kale makansalaso kale achipani cha MCP kumene koso kuli ma independence amene ali kumeneko so ma independence alibe so chipani ifeyo ngati anthu amene tidasankha kuti tima ngati hoja zake alibe mlandu pano basi tingabwerere mbuyo ku ballot paper pakakhala hoja zake alibe mlandu koma ife ngati anthu tachita endorse ndipo tikupita endorse Dr. Lazarus Chakwera kukatikapita kumaikuzisankho anthu akationa ife ndi ntchito zathu zimene tikupanga kulerako akati masavoti sipasakati pasavoti chifukwa cha hoja zake hayi akati pasavoti ngati ifeyo chifukwa ngati tatuluka chonchi ndi kuyankhula ndi kuti we are geared to serve this country ife cholinga chathu sikufuna kuti tikaje ayi mulikakuba iye muliakuba ukufuna kuti utani ukufuna kuti anthu achite justice akangopita azikapha akaphandani
unaenda kuchula kubali wakuti cholinga chonena kuti ngati pali kumanga amange amene koma mukangoti ngoma muli akuba ndeta afa anthu ifeyo tonse tiponyamuka ndikupita kumakamenya yani akubawo masipo 70 ndekuti tikupangaso udani ndi masipo 7 ndekuti ife tikagwira nawo ntchito tikapita bwanji mkoma aliyense ngati tingamunene ndi akuba ndeti kunena kuti ife sitikubwerera mbuyo. Kodi inuyo mukukumana bwanji ndizovuta monga menda nina kale kunena kuti ine mwina ina nomunajiona pa 6 July tinali apa salu ya MCP apa salu ya oja zake ali kumwana kusonyeza kuti anthu ena amene Dr. Michael Kusamai bila mmanja ndikumakondwera nawo anali ya MCP. So lero sizingatheke kunena kuti anthu omwe akakhala adani yawo hayi ndekuti ife lero asaluka kukhala adani yawo ndekuti ifeso udani umene atatani tauvala koma akadakhala kuti anachitenga ndikumakati ufusa kumakati unikira kuti ananga penda kuti penda chonchi ifeyo ukukusitini nawo limodzi chifukwa cha izi tukhulupirira kuti tikanadziwa kuti pamene tipenda ndi tate wathu koma munthu yakopita kupita kumakonsequence kwa anthu angolowa angopita pasika pamene pali anthu kale kuti apite akalowe kumakuka ku constituency kwenikweni akapeze anthu kumene kuli makhansa awo sakupanga zimene angopita pasika apita pa Wakawaka apita pa 23 apita pati zinthu zonena kuti sakupita madera mmene muli midzi mwenemweni pamene anzawo ife takhati kuona Dr. Lazarus Chakwera akulowa midzi lumanga pangira kampeni ma MP awo makhansa awo unoko muzavotere uyu MP muzavotere uyu khansa president muzavotere ine pamene iwo angokhala kuvina basi matera atima amasoka chonchi lusomozeka soka chonchi zama drama sokazoka ndeve tunena kuti tikukumana ndizovuta zochuluka chifukwa chake ife tunena kuti ayi kuli kuno ife kaya tikaluza kuliko tikaluze koma tikudziwa kunena kuti tikusata njira yolongosoka koma tikukhulupirira kuti anthu kumalira kwathuko nkhope zimene mukuzona pano ndi zonse zimene mukuzona ziluko sitikaluza tikukawina ndipo tiwina tichita nawo save this country up to 2030. Mlipo angati komanso muvula kumakaka amene mwavala MCP ifeyo tanena kuti tangosala ndi 7 days kupita kuzisankho papepala pathu pali oja zake ali mwana